Fatima, ça c'est trop. Emballer tes affaires et va faire ta vie ailleurs. Vitapitaka isan'andro vadiko tiako avognavodila loatra tsy dinin'olo hitsakitsika nataonao zao marare heya fampiravesana nataonao zao mijaly heya vitapitaka isan'andro vadiko tiako avognavodila loatra tsy dinin'olo hitsakitsika nataonao zao marare heya fampiravesana nataonao zao mijaly heya samy tanora tsy faniko tambe aleko miala fa nahita ny tiany efa niova fony efa lasa ny hafa ambara moraly sora nande mare tanora antikolo be anao tsy mifidy zaho isan'andro nagnanjanao itsinao anao zaho mba nivolagna rataboko tsy nijirenao anao ntsoro tsara sora nande mare tanora antikolo be anao tsy mifidy zaho isan'andro nagnanjanao itsinao anao zaho mba nivolagna rataboko tsy nijirenao antsany hafa magnano dite kaza taoto amina fa nahita ny tiany efa niova ny fony efa lasa ny hafa izy koa tsagnanako masangrata mbola maro miambagno anjaranao tsola mbola maro miambagno tsaratsara tsola era koa e tsaratsara aminao mandrivotra Morale